Ilaqutariit Avannaata Kommuniani ukiuni tullerni ukkatarineqartussanngorput. Siumummi Naleqqallu suleqatigiinnissaminnut isumaqatigiissutaanni ilaqutariit pingaarnertut qulequtsiunneqaramik. Soorunami ukua suliassat annertupput aamma kingullermik, kingullertigut pisut saqqummiunneqartut eqqarsaatigalugu annertupput suliassat. Ataasinngornermi aprilip 26-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut nutaat tallimanngormat ivertinneqarmata arlalinnik nutaanik naalakkersuisoqarfeqalerpoq. Timersornermut naalakkersuisoqarfik taakkununnga ilaavoq Peter Olsen ilinniartitaanermut, kulturimut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisunngormat. Nunatsinni ukioq 2030-mi nunani tamani timimik aalatitsinerpaanngornissamik anguniakkap anguniarneqarnissaa, nunanullu allanut unammisartoqarnerup siuarsarneqarnissaa naalakkersuisunngorlaa Peter Olsenip pingaartillugit anguniarniarpai. Qassarpunga taamatut ilissi arlarsi. Ilinniartitaanermut, kulturimut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfik uani Nuuk Centerimi ullerpaamik inissisimasoq isikkivigilluinnarpoq. Tassanilu allaffittaamini Peter Olsen ullumikkut siullermeerluni sulivoq. Tassa soorunami nuannaarpunga aamma tulluusimaarpunga aamma taamatut aamma, taamatut atorfik imaattoq aamma, qanoq uannut aamma tunniunneqarsinnaammat. Ja. Taamanikkut. Naalakkersuisoqarfimmi atorfilittat Peter Olsenip naapillattaavai. Pissanganarpoq aamma qilanaarpunga aamma sulinissannut. Timersornermut naalakkersuisoqarfeqalernissaa naalakkersuisunngortut Inuit Ataqatigiit Naleqqallu isumaqatigiissutaanni aamma pingaartinneqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutitsinni qulequtaq angisuunngorlugu una ilanngunnikuuarput tassalu nunatsinni nunarsuarmi timitsinnik aalatitsinerpaanngornissamik anguniagaqarnissaq. Anguniagaq qanillattorniarlugu timersornermut naalakkersuisunngortoq timersoqatigiiffiit kattuffiannik suleqateqarniarpoq. Qilanaarpunga timersoqatigiiffiit kattuffiat aamma naapinnissaanut aamma oqaloqatiginissaanut taassumarpiaap uuma qulequttap tassa nunarsuarmi nunatsinni timitsinnik aalatitsinerpaanngornissatsinnut anguniagaqarnerup qanorpiaq ilusilersorneqarnissaa pillugu suleqatigiinnissarput, oqaloqatigiinnissarput tassa qilanaarisupiloorujussuuara. Timersornermut naalakkersuisunngortoq taekwondomik nunanut allanut aamma unammisartuunikuusoq timersornikkut nunanut allanut unammisartunik siuarsaanissamut aamma takorluugaqarpoq. Annertunerusumik aningaasaliissuteqarnikuuvoq ilaatigut tamakkorpiaq pillugit soorlu nunanut allanut unammisartoqarnerup aamma nukittorsaavigineqarnissaa eqqarsaatigalugu. Tassa taamaattumik qilanaaraakka aamma tamakkua tamaasa aamma peqataaffigilernissaat aamma suleqataaffigilernissaat. Timersornermut naalakkersuisunngortoq nunanut allanut isumassarsiorsinnaanermik aamma pingaartitsivoq. Soorlu aningaasalersuineq allaat, Islandimi ilisimavarput paasivarpullu sungiusaasut aamma aningaasaliiffigineqartartut aningaasarsiaqartinneqartullu. Tassa tamakkuupput arlaatigut immaqa qanoq pinerpa siunissami aamma eqqarsaatissat immaqa aammalu aamma isumassarsiorfissat immaqa aamma ilaat. Sulillunilu ullumikkumiit aallartissinnaanngorpoq. Qilanaarpunga aallartinnissannut. Peter Olsen kommunalbestyrelsimut qinersisoqarmat Kommune Qeqertalimmi qinigaanerpaagami borgmesterissatut aamma innersuunneqaraluarpoq. Naalakkersuisunili ilaasortanngornissani nammineerluni toqqarpaa. Maanna qulequtarisatsinnut saassaagut. Ilaqutariit nukittuut kommunimi ineriartorfiusut qulequtaralugit Avannaata Kommuniani politikkikkut suleqatigiinnissamut Siumut Naleqqallu ukiuni tulliuttuni sisamani isumaqatigiissutaat taama qulequtaqarpoq. Ilaqutariit Avannaata Kommuniani qanoq ukkatariniarneqarnersut qimerlualaariartigu. Avannaata Kommuniani ilaqutariit politikkikkut pingaarnertut ukkatarineqarniarput. Suliassallu annertusut borgmesterinngortussap oqaatigaa. Soorunami ukua suliassat annertupput aamma kingullermik, kingullertigut pisut saqqummiunneqartut eqqarsaatigalugu annertupput suliassat. Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliinermik ingerlatsiviata nalunaarusiaani ilaatigut allassimavoq Avannaata Kommuniata meeqqanik isumaginninnermut tunngasortaa isornartulerujussuusoq. Ajornartorsiutillu tamakkua kommunalbestyrelsinngortussat ukkatariniarpaat. Ilaatigut meeqqanut inuusuttunullu tunngasut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasunut kinguaassiuutitigullu atornerlunneqarsimasunut suliat pimoorunnerullugit. Tassa soorunami uani kingullertigut saqqummiunneqartut pisut oqimaatsuupput. Taannalu aamma suliassat kivittariaqaratsigu arlaatigut iliuuseqarluarnissarput pisariaqartikkatsigu. Avannaata Kommuniani politikkikkut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissut qimerlualaaraanni ilaqutariinnut suliniutigineqartussat arlaqarput. Soorlu meeqqanut inuusuttunut utoqqarnut innarluutilinnullu politikki ersarissarneqarnissaa nutarterneqarnissaalu Siumup Naleqqallu anguniarpaat. Ilaqutariinnut ajornartorsiortunut ilaqutariinnut siunnersuineq atorlugu sumiiffinni tamani, tassa illoqarfinni sisamani nunaqarfinnilu 23-ni aamma sulissutigineqassaaq. Isumaqarpunga suleqatigiissutigutsigu pitsaasumik angusoqarfigisinnaallutigit aamma suliassaq una nukanngarnertut aamma isikkoqarmata assigiinngitsut taamaattumik kommunalbestyrelsimi suleqatigiissutiginissaat naatsorsuutigilluinnarpara aammalu anguniagassallutigu pitsaasumik inerneqassasoq. Borgmesterip qinigaaffimmi inoqarfinnut angalanerunissaa innuttaasunullu paasissutissiinerunissaa aamma isumaqatigiissutigineqarpoq. Kilisaat Kivinikoq Polar Aassik Namminersorlutik Oqartussaniit Polar Seafoodimut uuliaajaqquaat. Saliineq uuliakoornermillu nakkutilliineq millioninik marlunnik kisitsisitalinnik aningaasartuuteqarfioriaannaasut piginneqatigiiffiup sillimmasiisarfiisa akilissavaat. Kilisaat immap naqqani 312 meterisut ititigisumi Kivinikoq qanoq uuliaajagassaanersoq Polar Seafoodip paasiniassavaa. Piginneqatigiiffiummi Kilisaat raajarniut Polar Aassik uuliamik useqarluni Qeqertarsuup Tunuata Kujataani qaammat ataaseq sinnerlugu matuma siornatigut kivereerluni uuliakoortoq uuliaajassagaa Namminersorlutik Oqartussat Polar Seafoodimut piumasaraat. Avatangiisinut naalakkersuisoqarfik taama piumasaqarsimalluni uppernarsaavoq. Kisianni sooq taamaaliorsimanerluni aamma piginneqatigiiffiup suliassani naammassinngippagu sumik kinguneqarsinnaaneranik oqaaseqarumanani nalunaarpoq. Inatsisartunut ilaasortanngorlaat inissitsiterlutik ataatsimiinnerat aqagu marlunngornermi nanginneqassaaq. Inatsisartuni ataatsimiititaliani assigiinngitsuni ilaasortassat sinniisussallu ataatsimiinnermi qinersissutigineqassallutik. Tamatuma saniatigut Inatsisartut ombudsmandimissaannik taassumunngalu taartaasartussamik pisarnertut qinersisoqassaaq. Inatsisartunngorlaat tallimanngormat ataatsimeeqqaarmata Inatsisartunngortut naalakkersuisunngortullu ilaatigut akuersissutigineqarput. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut qinigaalluaraluartup Qarsoq Høegh-Damip Inatsisartuni tunuarniarluni aalajangertup qineqqusaalerami tunuarnissamik eqqarsaateqarsimanani oqaluttuaraa. Tunuartariaqalerneralu pillugu apersorparput. Inatsisartunut qinersisussanngornitta februaarip 16-ianni nalunaarutigineqarnerata kingorna Siumut ilaasortaatitaasa ilaat Qarsoq Høegh-Dam sassartunut ilaavoq. Pinerluuteqarsimannginnermullu uppernarsaat Siumumut tunniutereeramiuk isumalluarluni sassarpoq. Uanga nammineq inuttut tarniluuteqarnanga taamaammat sassarpunga. Ila inuk asuli sassartoqanngilaq tusagassiorfinninngaanniit nalunagu imaluunniit qissimineqarnissaq taanna pisussaasoq. Taavalu anisitaanissaq aallaavigalugu taanna sassartoqarneq ajorpoq. Taamaammat isumalluarlunga tarnigillunga sassarnikuuvunga ulloq manna tikillugu. Qarsoq Høegh-Damip angerlarsimaffiani hashimik 49 grammimik politiit 2015-imi nassaarnerisa kingunerisaanik 2018-imi 1500 koruunimik akiligassinneqarnermik hashillu nassaarineqartup arsaarinnissutigineqarneranik kinguneqarpoq. Ikiaroornartorli pillugu inatsit unioqqutinneqarsimappat pineqartorlu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu eqqartuunneqarsimanngippat pinerlussimannginnermut uppernarsaatinut ilaatinneqarneq ajormat kalluaasussatut isigisimanngikkaluarpaa. Straffeattestitut taasagaq taanna nalinginnaasumik sassalernermi piumasaqaat suliffinnut sunulluunniit akornutiginikuunagu siorna kingornalu taanna aallaaviginikuuara. Taavalu nalunagu aamma tusagassiorfinni aamma qaqinneqartarnikuupput politikerit pisimasut aallaavigalugit kingorna aamma isersinnaasartut. 2015-imi qanoq pisoqarsimanera 2018-imilu eqqartuussaasimanini sassarnissaminut atatillugu partiiminut ilisimatitsissutigisimaneraa apeqqutigigatsigu ima akivoq. Naluara immaqa arlaatigut oqalugiassutiginagu pinikuunngikkaluarlugu. Kisianni aamma eqqaamasakka malillugu tusagassiorfinni qaqinneqatallannikuugunartorluunniit. Taavalu nalunagu politikkip silarsuaani isertoqartartoq. Aallaaviussappat taanna isaasalerlugu sakkortunerusunik. Taamaammat pissusissamisoornera imatut oqalugiarlunga inuit qaaqqoriarlugit taamatut saqqummiunnikuunngilara. Qarsoq Høegh-Dam 796-inik taaguunneqarluni Inatsisartunut iserpoq. Siumumi taaguunneqarnerpaat sisamaalluni. Taamak qinerneqartigigama soorunami tupaallannartumik nuannersumik pivoq. Kisianni tassa una aamma qanorluunniit inuk qinigaatigisimagaluarpat tamat oqartussaanerani Inatsisartut amerlanerussutillit naalagaapput. Kina ataqqinartutut isigissanerlugu tassani. Tassa Inatsisartuusinnaanersoq. Qarsoq Høegh-Damip politikkimi siunissami sassaqqissinnaanissaani suli aalajangiiffigisimanagu naggataani oqaatigaa. Nalunarpoq kisianni tassa inuuneq ingerlaqqissaqqaarpoq. Taava nalunarpoq siunissaq qanoq issanersoq politikki. Qarsoq Høegh-Damip Inatsisartuni tunuarneratigut Karl Tobiassen ilaasortanngorpoq. Indiami coronavirusimik tunillanneqarsimasut toqusullu amerliartupiloornerat USA-p ernummatigaa Indiallu ikiorneqarnissaa kissaatigalugu. USA-mi præsidentip illorsuani oqaaseqartitaq taama ilisimatitsivoq. Oqaloqatigiileruttorpugut coronavirusillu tuniluutileruttortup siaruatsaaliornissaa pillugu Indiami naalakkersuisut peqqinnissaqarfimmilu sulisut ikiorneqarnerat annertusarniarparput. Paasissutissanik sukumiinerusunik ungasinngitsukkut saqqummiumaarpugut, oqaaseqartitaq nutaarsiassaqartitsivimmut Reutersimut allappoq. Indiami coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat ullormi ataatsimi nalunaarsorneqartut assersuutigalugu arfininngormat 346.000-it sinnerpaat. USA qanoq ililluni ikiuiniarnersoq ilisimatitsissutigineqanngilaq, Indiamili napparsimaviit arlallit inissaarunnertik nalunaarutiginikuuaat, soorluttaaq nakorsaatinik nunguutsissimallutik napparsimasullu akornanni peruluttut anersaartuutaanik amigaateqarlutik. Berdasarkan bukti-bukti. Indonesiami aqqartartoq pingasunngormat tammaaneqalersoq ippassaq sapaammi nanineqarpoq. Issimasullu 53-iusut tamarmik ajunaarsimasutut nalunaarutigineqarlutik. Aqqartartoq sumiiffeerunneqarmat nunat arlallit ujaasinermi ikiuupput, 850 meterisullu ititigisumi sumiiffissinneqartoq arfininngormat nalunaarutigineqarpoq. Aqqartartoq 1395 tonsinik oqimaassuseqartoq Tysklandimi 1977-imi sananeqarpoq. Sarfaaruttoornerminilu kivisimanissaa oqartussat ilimagaat. Filmini nersornaasiisarnermi nersornaatit nuimanersaannik Oscarinik Los Angelesimi sapaammi unnukkut nersornaasiisoqarpoq. And the Oscar goes to Another Round, Denmark, directed by Thomas Vinterberg. Nersornaaserneqartullu ilagaat ilitsersuisoq Danmarkimeersoq Thomas Vinterberg. Taassuma filmiliani Druk nunat tamalaat akornanni filmiliat pitsaanerpaatut toqqarneqarmat Oscarinnassutigaa. Filmip Drukip immiunnera aallartissimatsiaannartoq Thomas Vinterbergip pania Ida 19-inik ukioqarluni biilinik ajutoornermi ajunaarpoq. Vinterbergillu nersornaaserneqarnermini oqalugiarami oqalugiarnerata ilarujussua Idamut tunngatinneqarpoq. Oscarinnattaanilu paniminut pigitippaa. Nunatsinnut uteqqilluta naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Inuit timersuutaannik nunatsinni pissartanngorniulluni Nuummi Ilulissani Uummannamilu sapaatip akunnerata naanerani unammersuartoqarpoq. Pissanganartumillu unammersuartoqarnerani unammissutini pingasuni nunatsinni rekordilisoqarpoq. KNR TV aqqutigalugu unammersuartoqarmat unammeriaatit assigiinngitsut arfineq-marluk unammissutigineqarput. Bent Jakobsen Alaskan high kickimi nunatsinni rekordiliilluni 2,26 meteri tukerpaa. Tassalu. Bent Jakobsenili kisimi rekordiliinngilaq. Uummannameersummi Steffen Schmidt Knudstip one foot high kickimi 2,76 meteri tukeramiuk nunatsinni aamma rekordiliivoq. Naammasseriarnissaanut. Aana. Tassa. Attoqallappaa. Yes! Taannali rekordiliinituarinngilaa. Unammeriaatsimimi two foot high kickimi 2,41 meteri tukeramiuk nunatsinni pissartanngorlunilu rekordiliivoq. Arit. Coronavirusip tuniluutsinaveersaarnerani unammersuarnerit assigiinngitsut pisinnaajunnaaraluarmata Steffen Schmidt Knudstip sungiusarnini unitsissimanngilaa. Unittoorfiginagit trænernerit ingerlalluaannarpara tassa ullut tamangajaviisa trænertarpunga nukkassarput. Inuit timersuutaanni nunatsinni unammersuarnermi marlunnik rekordiliinermini misigisani nassuiagassaannginnerarpaa, taamaattoq oqiliallannerarpoq. Assut kisianni soorlu oqiliallattorujussuuvunga piareersimalluarlunga sungiusarujussuarnikuugama. Tassa kisianni nuannaartorujussuuvunga oqiliallarujussuarlunga lassorujuk. Tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat tutsiuteqqissaagut, unnuk naalluarisiuk.